Карелияса «Туари» фолк-группа петкӧдчӧ Россиялӧн ыджыд сценаын. Котырлы весиг эз на тыр ӧти во, но музыкантъяс удитісны нин петкӧдчыны ВДНХ-ын «Россия» выставка-форум дырйи, ставмирса том йӧзлӧн фестивальын, мый муніс Сочиын и мукӧдлаын. Мыйӧн артмӧ чуймӧдны видзӧдысьясӧс талунъя этника сьылысьяслы, тӧдмалам репортажысь. Восьтыны кӧ Карелияса йӧзкост сьыланкыв да рунаяс, содтыны йӧзкостса шылада инструментъяс и пыртны сэтчӧ электроннӧй шылад, артмас аслыспӧлӧстор. Татшӧм дасьтан ногӧн сьыланкывъяс гижигӧн вӧдитчӧ «Туари» фолк-группа. Том артистъяс петкӧдчӧны страналӧн быд пельӧсын. Группасӧ котыртіс Дарья Тойванен. Кольӧм вося гожӧмнас ныв петіс ставроссияса уджтас «Звук Евразии» финалӧ кыдзи талунъя этника сьыланкывъяс ӧткӧн сьылысь. Уджтас кежлӧ дасьтысигӧн Дарья шуис вежны форматсӧ и чукӧртіс неыджыд котыр. Тадзи и чужис «Туари» группа. Как-то раз мне попалась книга. Коркӧ меным киӧ веськаліс небӧг либӧ тайӧ статья газетын вӧлі, ог кут сӧрны, Карелияса нимъяс йылысь, и сэні вӧлі зэв уна карел кыв вылын ним. И Дарья ним вуджӧдчис кыдзи «Туари». А сэсся, кор ме пырӧдчи «Звук Евразии» вермасьӧмӧ, сэки вежӧрӧ воис тайӧ нимыс, и заявкаас ме пасйи сійӧс. Сідзи и артмис. Котырын сьылӧ да вӧчӧ аранжировкаяс Всеволод Шаин, уна инструментъяс вылын ворсысь Ксения Прикман да кантеле вылын ворсысь Анна Тютрюмова. Ставныс найӧ велӧдчӧм музыкантъяс. Ассьыныс паськыда кывсьӧм найӧ гӧгӧрвоӧдӧны сьыланкывъяслӧн аслыспӧлӧс юргӧмӧн. Мы в этом случае новаторы. Ми тані дзик медводдзаяс. Ми, дерт, ог вӧчӧй ставсӧ, мый кӧсъям. Оз позь йӧзкостса шылад ёна вежлавны. Но ми экспериментируйтам. Кытӧнкӧ содтам сьӧкыд шылад, корсюрӧ электроннӧй. Мукӧддырйи шыладыс миян сьыланкывъясын оз юргы. Ставыс колана ногӧн. Ставсӧ вӧчам мӧвпалӧмӧн. Ксения ворсӧ ёхикко, скрипка, флейта да варган вылын. Нӧшта на и сьылӧ. Таысь кындзи творчествоӧ сійӧ кӧсйӧ пыртны и колёснӧй лира. Есть сложности. Тайӧ шылада инструмент отсӧгӧн сьӧкыд ворсны карелъяслысь шылад. Ӧд колёснӧй лира тані некор эз паныдасьлывлы. Но ме чайта, мый тайӧ мытшӧдсӧ ми венам и пыртам миян ворсӧмӧ лира. Инструментыс зэв мича юргӧ, сійӧ ыджыд и синмӧ шыбитчӧ. Анна ворсӧ кантеле вылын. Ныв уджалӧ Карелияса нималана сьылан-йӧктан «Кантеле» ансамбльын. Дерт, тайӧ кык уджыс ёна торъялӧ, но кыкнанныс вывті интереснӧй. Здесь более экспериментально, то есть мы... Тані ми вермам пыртны творчествоаным мыйкӧ выльтор. Шуам, ансамбльын сетӧны сӧмын дась партияяс. То тані ми асьным бӧръям, кыдзи вӧчны, медым ворсӧмыс бурджык лои. Ыджыдін котырын босьтӧны и костюмъяс, баситчанторъяс да грим. Кор ӧтлаасьӧны мича югыд образъяс да шылад, сэки бурджыка артмӧ петкӧдлыны Карелияса аслыспӧлӧслунсӧ. Идёт сарафан, который крепится на фибулы. Также фибулу скрепляют ещё мех. Там вот, например, вот этот мой конкретно. Получается, они так скрепляются фибулами. Музыкантъяс кӧсйӧны содтыны репертуараныс выль уджъяс, а нӧшта на и Карелияын да Россияын олысь мукӧд войтырлысь сьыланкывъяс. Сьӧлӧм вӧрзьӧдана аслыспӧлӧс сьыланкывъяс быдӧнӧс вермасны вӧйтны Калевала эпослӧн историяӧ, отсаласны кывны асьтӧ рунаясысь геройӧн да отсаласны выльпӧв восьтыны Карелия.